Te moemoeā a Moetama, neneʻihia e te pū CRDP, tāhōhoʻahia e Philippe Pelletier. E ʻāʻai teie nō te hōʻē tama, ʻo Moetama tōna iʻoa. Tei niʻa ʻoia i te one i te tārava-noa-raʻa. Tē mirimiri noa ra te mau ʻaremiti i tōna nau ʻāvae. Tei hea rā vau? Haʻamanaʻo aʻera ʻoia i te ʻohipa i tupu. Auē! Tei hea ʻo Pāpā? Tē tāiʻa noa ra hoʻi rāua i tua, ʻa tōriri ai te ua. Pūai aʻera te miti, fati maira te hōʻē ʻare nui, hemo ihora ʻoia i raro i te moana. ʻOto ihora ʻo Moetama. I roto i tōna peʻapeʻa, faʻaroʻo ihora ʻoia i te hōʻē taʻi ʻanimara. E aha rā ia terā? E honu fanauʻa. ʻO vai ʻoe? Uiui maere atura ʻo Moetama. E paraparau atoʻa te honu? ʻEiaha ʻoe e taiā, e honu manamana vau, ʻo Honutea tōʻu iʻoa. ʻO vai teie motu? ʻO Tifai teie motu. E ʻoe, nō hea mai ʻoe? Nō Motumoe au. Tē ʻimi nei au i tōʻu pāpā. ʻA faʻaea rā i te taʻi. E ani au i tōʻu māmā ʻia tauturu iā ʻoe. Parau atura ʻo Honutea iā Moetama. ʻA ʻāpeʻe mai iāʻu. Nā tahatai noa atura rāua i te hahaereraʻa, e i te ʻoutu, nā ʻō atura ʻo Honutea iā Moetama. Heru na, e māmā? Maʻa taime iti noa i muri iho, haruru atura te motu. Haʻutiʻuti atoʻa atura te tahi mea māʻereʻere. E ʻāfiʻi honu rarahi terā e huri mai ra. ʻIte atura ʻo Moetama ē, tei niʻa ʻoia i te paraha o te hōʻē honu iti rahi. E ʻere rā i niʻa i te hōʻē motu. E nā reira ia, ʻa paʻuma mai i niʻa i tōʻu paraha, e Moetama. Nā ʻō atura ʻo Honutea. Hou tāua ʻa taʻa ʻē ai, teie te hōʻē ō iti nā ʻoe. ʻIa vai noa ʻoia i niʻa i tō ʻoe ʻarapoʻa. Māuruuru. E Moetama, ʻa tiʻa i niʻa, ʻa haere mai e inu i tā ʻoe tōtōrā. Hiti maʻue atura ʻoia. Auē, e moemoeā! Haere atura ʻoia i roto i te piha tāmāʻaraʻa, i piha iho i tōna nā metua. Tauahi atura ʻo Moetama i tōna metua tāne. Pāpā, ʻua moemoeāhia vau i te hōʻē honu. E ʻere, e piti honu. E fanauʻa te tahi, e ʻufa te tahi. Parau atura te metua vahine. E ʻere ānei ʻo Tifai rāua ʻo Honutea? ʻOia. E tau rā te honu nō tō tātou ʻōpū fētiʻi. E pāruru ʻoia iā ʻoe, ʻia roʻohia ʻoe i te fifi. Nā ʻō atura te metua tāne. Auē te nehenehe o tō ʻoe hei ʻarapoʻa. E hei? Tei hea hei? ʻIte atura ʻo Moetama ē, ʻua tupu mau iho ā te fārereiraʻa. Moetama, haʻaviti, e haere tāua e tautai. Pāpā, ʻeiaha, e faʻaea tāua i te fare, nō te mea e vero terā e faʻaineine ra. E mea nāhea ʻoe i te ʻiteraʻa? Nā te hōʻē hoa iti rahi i parau mai iāʻu. ʻUa ʻite ānei ʻoe i te tahi mau ʻanimara e pāruru nei te mau vāhi, ʻaore rā te taʻata i roto i te tahi mau fenua ʻē? Te riona tuputupua nō ʻAifiti, te puaʻa horofenua a te mau ʻInitia nō Marite, te honu. Nō te aha te honu i pūpū ai hōʻē poa nā Moetama? Nō te mea e poa manamana. Faʻatūʻati i te hōhoʻa e te ʻīrava. Tei hea rā vau? ʻIa ora na, ʻo vau teie ʻo Tifai, te metua vahine o Honutea. ʻA faʻaroʻo, e ʻa parau faʻahou. E honu manamana vau. E Moetama, ʻa tiʻa i niʻa. ʻA haere mai e inu i tā ʻoe tōtōrā. ʻO te moemoeā a Moetama, neneʻihia e te pū CRDP, tāhōhoʻahia e Philippe Pelletier.